Karbi Anglong Raduan Pini nilin ben namela so video aphan masap por ening tu aprangsi arlo klembom song pho tumaphan nilihin ben name kardong pajiriglo lapen alang litum phan ethithini betame nilihin pentame kachor jukang tum lapen ninga klong lam ka chathan kam tum la ethithini pensi nil so video bang pajudi kopje ke chengsi bang ke lahen lo ilitum Karbi Anglong arad kar I mati Karbi Anglong arad kemang Prachari asong pencenglok, social organization pencenglok, student organization pencenglok, sitame ilitum kemangkang tuinay labangke ilitum articles 244A hinlopu nang litum kadukowi atachinilo. Lasi non ke wanjia porhut non herjong ilitum asam chief minister pen pangdak ponlo je song pho rising kang tang ke ot tum alang litum prabjin pen Karbi Anglong phan lam don ke chetok je phan at tarik at arni bang dak po si itu social media mati news mate kapreka source media platform kan arji pon long lo labang so alam don ke doji labang ke hin pen lang lop lo tang te ini ngarong meme sitame song pho risim kiot risim kang tang kiot song litum Karbi Anglong long pen alang litum akemang aning arlo che sek pon lok lake 244A bang ke dulo gus litum ning the pon lo boy hits tame non landon che tok te ko bang ke ilitum Karbi Anglong arada tumaphan social organization aphan student organization aphan tame alang litum hin pen kupia sia kemang long ke tok don jima kupia sia alang litum demand charter ma labang ke litum rat aphan non mat hinang pachini pon pe data sonsil dum thek pon long lo lasi government hin mate intelligence tuma hin pen bangke social media long puno news along puno paklang pon lo je kupipi alam si kecetok jima kupipi si ada draft along ke doma labang gel tum hana paklang pon lo la sehla dak social media mati news long ke klang source penateng bulo tangte labang ke ili tum phan articles 244A alam tahadak habe lapen ke doji galisi ili tum phan ke long tang non ili tum chari bom I bom asik schedule labang so ajak kong bang kapabob je phan bang se lada ke ithithini lam samilin thek pon long lasi niltum ning chetheo nang litum ningkan grip honing kan ingkoi rada phan nang ka chesong pi nang litum ma hem nang litum ma rit nang litum ma donarap nang litum chibikok stame nang litum la Karbi Akhe phan nang ka chesong pi pensi nang litum na ningkaning koi ningkan krip hota minang tum habit haram dulu piniarni labang so alam don ka cetok hod bangke nang litum akemang alam yang senang litum citini pondet pulo tangte labangke ke wangji lang aporo hod bangke nang litum phan Karbi arat mate inglong sorat tuman bangke ablem nang kipithe dum jibu sin litum mathapon athe nilitum matha nang litum matame nang litum alam don long articles 244A mate state within state alam ke jongpon wek sikang tunggu mang sinipon sitame government na tumyong sa aning hang he pulo tangte nang litum kedam tang ahut ilitum Karbi Anglong long assembly election aprang Amit Shah ke bang hudason
nang litum hadak citong dun dedet apluson nang litum iklem ji aja kong dolang jong si nang litum labang suyong sinang tum cepat jok dunun liputang te niltum rat tum kamat haki sung bangala henlo ini tum ke dotang asik schedule ini tum ke dotang kacari ma council long jakong labang so jakong bang nang tum pabop kang kidat nang bang sin litum ke mata lasi nang tum han isi thedong kacunong rigela henlo karbiang long rat tapening long so rat doan nang tum han isi kacunong rig thedong gela henlo ili tum ke mang alam yong si ave liputang te halaso accord bang mate halaso agreement bang halaso contract bang nang litum si side dun de dedra nang litum rat tum long wangon rat tum nang litum han na thedong pen nang litum han jakong nang pidu jiphan labang aja sigling lasi niltum puang lahen lo ilitum karbiang long phan lamdon ka cetok angkum sini dam lo MOS te ingkum sidam lo MOS ka cetok mana itu hang kichun ta ilitum thekon long leden lo MOU da tum che sign lo MOU che sign ta tum kichun bang je thek long der lo la se non la bang so lam don long bang yong sili tum ko kapap lu dun thup lu dang te la bang ke litum ki bang ji lang pot bang ke pheri mi khang jang bo usin tum matha pon la se ni tum hin pen ang tum han ka chenung ri la hen lo ili tum phan na ki pitang ja kong bang ke pang bo kang nang ne ili tum kang tui nai mati kang dai nai yong si chi ot thip ji plutang te articles 244A bangkel tum chok pon long rek nang ji pusi nang litum man pon nang tum ni ke pon silan sini lam jai tum